Hello myam kamai taunarige ado ai maise uring thongna dak tare saraiba dak myam dak tare isagi su samru khara thungjabane ado myam makha taba jengminasiko ado myam ayuki cha thakpa khotpa lore nusa jainari ingbanina nusa da phamnari do aina apple khoi makudi khoktre mayai keno do lothoiba marudo ijani pana cameraman oire mana camera se pairi neba ado aina gari mathasira dum khoe makhara tawbada nungaite Kung kaya tara man school matam jawra ba? School matam. Dauti. Jo, bobo de pira lao jo. Para siya gani. Loro nang ani loro. Maku khok tara. Maku pai. Ni na sune sa ba se ke ji na ke am challi hamra ke ji tang lai na ka am ji ro kuna ma ta ki ne ha ba sina ha wi hai ro ni ke na ke ha thami la ba Nari ada ne bong ala dai ku bong ala kamai on dai ba jang bai ju le ro na na Mamai kamar on dai ba em nak tang lai chon gi ga mai isin sok chaki mando chaga thammage school matam so jaura roshan birani inga nganta gini samna karim hatire ing bana sweater ni ban makai tarabo sana school lo shalasi maga mai to badar som jeng minasi je ijani pa school lo san birage मैम चाव जब वानी हजिको करीम मथन दंग हाइके लो ममा मथौ तारी संदाई चही तरा हाय kan pa lalai utam ni utam ado मैम ayung nungthang setpa phanek singse akoi makhong ron da takhalei ba makharom dagi ado sumai tawna I khara press chaga tawi huje sumai takhat pasan nungai te ba Tombi ki sakhum da changai ei hujek ma ingang school thin chakhi aba ado iku bogna sa lo wae Cha thaka dro Lina khongge tumina ka lai ne isi Iu le chira kan Khale ani se machak thong bari hinjang khale tombi ki di chakhum da minchen ngata nga re
ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯌꯦꯡꯖꯥꯅꯤ ꯁꯤꯒ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯋꯥꯏ 이걸로는 hawai thong siram da 이런저런 우리가 모서리가 우리가 아루가 가는 집이라 모서리는 hawai는 hawai도 thong siram 가는 thong 통화로 이잘래 까이 ngầm 아니 갖다 ngầm ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯛ ꯐꯅꯦꯛ ꯇꯥꯏꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯅꯦꯕꯣꯛꯀꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯪꯖꯝ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯏꯅꯦꯕꯣꯛꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯂꯔꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯪꯖꯝꯒꯤꯅꯤ ꯎꯔꯦꯡꯅꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯈꯨꯆꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯥꯎ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯌꯣꯜꯂꯤꯑꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯒ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥꯗ ꯄꯤꯖꯔꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯃꯍꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯒꯦꯗꯧꯔꯦ ꯑꯂꯨ ꯐꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥ ꯀꯤꯂꯣ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡꯉꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤꯅꯤ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯤꯂꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯦ ꯆꯥꯝꯃꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯝꯃꯛꯀꯦ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯆꯨꯒ ꯊꯨꯝꯒ ꯇꯣꯠꯂꯅꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯉꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯁꯦ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯎꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯕꯗꯗꯤ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯈꯥꯏꯒꯜꯂꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯉꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯆꯜꯂꯣꯏꯑꯕ ꯈꯥꯡꯁꯦ ꯄꯤꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯅꯝ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯂꯨꯁꯨ ꯆꯥꯝꯃꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯉꯥꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯁꯦ ꯍꯨꯝꯕꯨꯒꯤ ꯍꯨꯝꯕꯨꯒꯤ ꯇꯛꯄꯗꯣ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥ ꯑꯉꯧꯕ ꯉꯥ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗ ꯁꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯊꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯑꯒꯦ
ꯆꯥꯅꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ब्लू कलर की कलर चाबा हौरो 나무시라. आइडिया में यहाँ पे मम्मी पाम्बा नुपानी चन चन चालो चागीगे कहीं जानो वाथुंबा चालो ननावना फम करे तो कोई ननाव आ जा रे भामोन दवना का फम चारी चालो चालो